Pamene ukugwira ntchito molimbikira komanso ndekuti ukumabweretsa ma results ako pa ground zikumatha kuoneka, ndoti anthu ambiri amakukhulupirira zonoti iweyo ndekuti ukhozatu kubweretsa zabwino zochuluka ndipono ma opportunities ambiri amakhala akukugwera. Apatu ndetili ndi bwana Jomo, iwatu ndi zonotino ayiphula kuwinano upresident wa MAGA Malawi monse muno kutsandukanso president wapadera ndithu maboma onse a Malawi muno. Kuchoka pamene popo ndetino kuzoita kuonekanso kuti si munthu wamba pamene ampatsa vote zonse zaita kuonesa zoti mkuluiso ndi wanzeru kuopsa nzeru zomolo ineso ndochitwa dabo kuti komatu adawa wanda nzeru. Tonele limodzi izi kenako tifotokoza bwinobwino kuti kodi akuti chani amene nanga chachitika ndi chani upresident wa MAGA umenewo zikutanthauza chani. There's some issues between some MPs and the council. At this point of time, I want to bring both people together because our common agenda is to have a better Malawi. So we are all politicians. We need to unite and work together as one family. You know our president, Professor Arthur Peter Mutharika, he has some agendas that he want. He want Malawi to become a better place. So for us, been like quarreling or being a council and the MP to be enemies, we don't need that. So my first job is to bring together the MP and the councillors to work as a team. That is my first goal. Another thing is to understand, today I'm the president of MAGA. Does not mean I'm the president of councillors only. I'm also representing the CEO, the DCs, I am their head. So I'll try to bring those people, even private sector, the partners that we have who are supporting local government agendas. Chabwino mene tamvera pamenepo kungotanthauzirako ziwiri zitatu akukambatu zonena kuti pamene iye wasankhidwa kukhala president wa MAGA aonetse zonena kuti choyambirira ndekuti wathetsano nkhondo imene imachitika pakati pa ma MP komanso makhansala kuti amamenyana kwambiri kubelana shaini. Khansala akufuna shaine zitukuko ndibweretsa ndine MP nayenso ndine amene mmakapempha atuteko CDF idzamandipatsa ineyo ndi khansala yasasha asaoneke ngati wampa kumenyanirana yonse mpaka nayenanso kumadana ndithu enanso mwina kumapeza kuti akafika mwasing'anga amwene kukasambirana nyanga cholinga chonena akhaulitsane khansala ndi MP akuti akufuna athetse nkhondo imeneyo kuti MAGA azigwira ntchito limodzi kuti pakhale cheni. Ndrama zikachoka kusidza CDF zachoka kuboma zikufika kaya ndi ku consolo ndekuti AMP ali ndi mawu pamene pasintha malamulo ndekuti khansalaso nayenso ali ndi mawu ndi ahosa kugwirira ntchito limodzi kuti tukapanga zotere bwana uku mukapanga choncho akapangeni zimenezo tukamanga bridge uku khansala akapanga supervise MP so akwenera zidziwa zomwe zikuchitika. Choyambirira chimenecho first goal imene aonetsetse zonena kuti wapanga ndi zimenezo. Chachiwiri ndi chonena kuti aonetsetse zonena kuti onse akugwirira ntchito limodzi kubweretsa onse ati patsogolo onse ngati makhansala, mameya ne ma MP, ma CEO, ma DC mwayiona chifukwa awa kunoti kutengano mpando umenewo ndekuti iyeyo ndi bwana wa onsewo onse ali pansi pake ndethudi. Koma kamba zotani upresident wake ndi wachani akuti ndi MAGA presidency. MAGA yota kutanthauza kuti Malawi Local Government Association. Okay, iyi ndi association ya maboma onse ang'onoang'ono maboma ang'onoang'ono onse ndithu kunoku ku Malawi ndi president wake ndiyeyo. Mwachidule tikambe zonse kunali chisankho ndipo wawina ndi Jomo. Chisankho chimenecho amasankha president ameneyo ndi mameya onse anakakhala pasi ndikapezeka zoti ukasankhapo mmodzi amene akhale bwana wa mameyawo osangoti meya wa mumzinda wa Blantyre okha ayi komano bwana wa mameya onse ndekuti mizinda yonse kumene kuli mameya kumene kuli ma DC kumene kuli machani konseko ndithudi bwana wake ndekuti akhala ndani iyeyo Jomo. Ndekuti ma DC mameya kuli ma CEO ndekuti kuliru ma private sector tingoti maboma onse panopa maboma onse ang'onoang'ono
bwana mkubwa wake ndi kuti ndiye president wawo ndiyeyo. Ndiso udindo amasewera aziyang'ana zakunzuzu kuyang'ana ndi kuti zakukalonga, kuyang'ana zakuchitipa, kuzayang'ana zakunsanja, kuyang'ana zakumangochi, kuyang'ana zakulikoma, kuyang'ana zakuthyolo, kuyang'ana zaku Blantyre kulilongwe. Pena paliponse mchinji akhala kumayang'anira ndi ndani? Ndiyeyo ndi kuti Jomo. Mwayiona imeneyo zimene makamba zonena kuti pamene iweyo wapezeka zonena kuti wogwira ntchito yako ija modolola mtima, anthu amapeza kuti akupatsa support kuti iweyo basi ndi kuti chani, iweyo kuyenera ukhale pampandopo ndipo sukuyenera ukhale mpando waung'ono, kuyenera ukhale mpando waukulu. Zijati nkakamba zoti sitingakhale pasi ndikumpanga Jomoyi kuti akhale no meya wa mizinda yonse yakunoko ku Malawi chifukwa cha mmene agwirira ntchito practically oriented. Ndeno nepokhala pasi newalingalira kuti angakwanitse koma mkulu ameneyi kuti no akhale ngati no bwana mkubwa wa mizinda yonse tsopano ya Malawi muno, bwana mkubwa wa otu ndiye apapatinga kambe choncho. Zingatheke kunena kuti angakwanitse mkulu amene kapena foyo rino Blantyre jano ndi sita yake akhoza kungokwanitse fori Blantyre ija ndi sita yake ndi ku Blantyre sizoti ndi kuti no ndi ayikulu kufananiza ndi mizinda yonse ya Malawi kuti Malawi yense. Ndono tino ndizotheka akhoza kwanitsa mkulu ameneyi and akhoza kubweretsa malizatsa abwino malingana ndi zimene wayamba. First day mu speech yake zomwe akukamba akunena kale ndikufuna ndipange ABCDFG magoals anga zomwe ndikufuna kukwaniritsa ndi izi. Zimenezo ndi zimene zimafunikira. Mukuona penepa kunena kuti no munthu ukamalowa ano ndi kuti pampando paja waikakale no zimene ukufuna kukwaniritsa, ndi kuti ulikale no ndi direction imene ukulowera. Sizoti ukafika pampando paja ndo zikhala kuti yes tafika ndi kuti tiyambe tipanga chani apatipanga ulikale ndi zonena kuti ukwaniritse waikakale ma goals ako, ndi kuti ukamakafika pamene paja ukangofikira no action pa ground amwene ndiyambira pati apo goal yathu ndiyofuna kunoti tiyanjanitse makhansa amene akumakangana ndara ukafika umeneko. Nanga kodi no masiyo ma DC zikuyenda motani, ndi kuti ulikale ndi kuti weyo ndi map uno ukuyendera. Mwayiona osati ukafika umene kudza ndi kuti ukafika opanda ma goals. Adawawa ali ndi nzeru zopsa kwambiri. Jomo uyu ali ndi nzeru zopsa, nzeru zake osati no English imene amayankhulayo, osati kapena zokha anachita Blantyre zija, koma nzeru zomwe ali nazo ndi zomwe zimatchedwa kuti no a very deep sense of initiative. Mwayioneti kusizoni kuti no amatokhala pasi yeyo ndikuyang'ana zinthu mene zilili. Inu mukhozo mangoziona choncho koma iye amaziona mosiyana. Amaziona kuti no apo tikhozo ikapo chakuti apo papo ndisinthapo pamene pazioneka motere, aponso ndionetsa motere. Mavuto awawa kwakonza wake ndakoza motere nkumabweretsa no zinthu zimene inuyo simunakatha kulingalira kuti no munthu anakatha zibweretsa koma iye nkumazibweretsa. Where there is nothing ndi kuti amapanga no create something, he brings something out of nothing. Eti panalibepo zinthu koma iye amaona ro ndibweretsepo no ka program ako apo ndibweretse ka program ndi osamangoti uzikuthera mmoto mwakhamoja apitaso pa ground pajaso ndikapezeka zondo tino akati pula pa ground paja ndikukaonetsa kuti no zikutani zikuthekadi. Mwayiona ndi nzeru zimene zimakhala nzeru zopsa kwambiri chifukwa zimakatuluka no ndi ma results. Ndi nzeru zomwe no pomazipanga measure simazipanga measure ano ndi mapepala omwe uli nawo, ma degree omwe uli nawo, koma no mazipanga measure ndi ma results amene zikutulutsa zomwe zikuchitika pa ground paja. Ndipo no inuyo simakhala pasiso ndikumapanga measure ya koma zochitika zokha zija kaya zomangamanga zimangotuluka zokoti pamangidwa zima building ndi measurement imakhala imeneyo maizo koma ndi nzeru zake zopsa bwanji, nzeru zoti zikungooneka pa ground ndi zikungosintha. Ndi uyuyu ali ndi nzeru zopsa kwambiri kuposa so mene ndinkalingalira kuti mkulu akhoza kukhala wanzeru koma ndionoti ali ndi nzeru zopsa kwambiri. Ayi congratulations inuyo abwana, mupitirize ntchitoyo. Mukafika pamenepopo ndi osapanga relax, muzionena kuti pamenepo ndi ntchito yakuchulukirani. Muli ndi kuti ndi umeya wa Blantyre, muliso ndi kuti no umeya wa dziko lonse la Malawi. Mwayiona
ndiye kuti zikutanthauza zonena kuti tu overworking muziyenda ndiye kuti mukafike uku pa ground imene mmachitira yanu icha ndiye kuti no you be overworking. Zofunikira maplan abwino, good time management, ndiye kuti no mwazisanja bwinobwino zinthu kuti monsemo muzikwaniritse ndi mutulutse malizatsi. Amwene tili ndi president winatu uyuso ndi president topoonjezera papita muthalika paja mwayiona. Zomwe timafuna ife ndi zimenezizi. Bravo, wishing you well, tikufunirani zabwino zonse, gwirani ntchito molimbikira, muzaona zonena kuti zabwinonso zizangokutsatira ngati mmene zikuchitikira apapamu akuti